Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, namun itu membawa kebaikan. Terkadang kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan. Jadi, apa yang kita suka dan yang kita tak suka bukan menjamin perkara itu membawa kebaikan atau sebaliknya bagi kita. Tetapi apa yang Allah suka pasti membawa kebaikan kepada kita. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, tiada musibah yang menimpa kecuali dicatat kebaikannya. Siapa yang mau musibah? Tak ada yang mau musibah, tapi Allah catat kebaikan pada musibah yang tidak dapat pada nikmat, yang terkadang tak dapat pada tempat-tempat yang lain. Terkadang kamu tak suka kepada sesuatu, namun itu membawa kebaikan. Terkadang kamu suka kepada sesuatu, namun itu membawa keburukan. Jadi, apa yang kita suka dan yang kita tak suka bukan menjamin perkara itu membawa kebaikan atau sebaliknya bagi kita. Tetapi apa yang Allah suka pasti membawa kebaikan kepada kita. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, tiada musibah yang menimpa kecuali dicatat kebaikannya. Siapa yang mau musibah? Tak ada yang mau musibah, tapi Allah catat kebaikan pada musibah yang tidak dapat pada nikmat, yang terkadang tak dapat pada tempat-tempat yang lain. Mintalah kamu kepada Allah walaupun garam untuk makanan kamu. Artinya sekecil apapun juga, hendaklah berdiri di hadapan pintu Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana orang bila mana berdiri di hadapan pintu Allah tidak akan kembali dengan tangan kosong. Kalau kamu duduk dengan mereka, kamu sama dengan mereka memperlekehkan agama, walaupun kamu tak cakap. Diamnya kamu, terpaksanya kamu mendengar penghinaan kepada agama daripada orang yang bukan Islam, daripada orang yang menghina kepada Islam, perbuatan kamu diam sama dengan perbuatan mereka. Bagi mereka dosa, kamu lagi dosa. Sebab mereka tak tahu kebenaran agama, kamu tahu kebenaran agama. Mereka tak dapat hidayah, kamu tahu dapat hidayah. Maka dalam hal ini, di dalam agama adalah batasan yang tak boleh ada toleransi. Artinya untuk dinodai, la majal, tak ada tempat untuk orang bukan Islam menghina kepada agama. Innakum idzam mithluhum. Kalau kamu dengar, kamu sama dengan mereka, yakni berdosa. Barang siapa orang yang duduk dengan orang-orang yang baik, Allah akan menanamkan keazaman kepada orang itu untuk cenderung kepada kebaikan. Orang yang bersahabat dengan orang yang tidak baik, terpulang apa saja sifat tidak baiknya. Rakus dunia kah, suka kacau orang kah, suka tunjuk ajar komen tak baik dalam Facebook kah, ataupun suka dia tunjuk ajar macam mana untuk dia bantai si fulan kah, apa saja akan berpindah juga perangainya. Ini namanya al-amrad al-mu'diyah, penyakit-penyakit perangai yang menular. Nak tahu perangai kita baik atau tak baik, tengok dengan siapa kita bersahabat. Tapi di zaman kita sekarang orang bersaing menggunakan SMS-nya, menggunakan WhatsApp-nya, menggunakan Facebook-nya. Tentang keburukan si fulan dihantarkan dengan gambarnya sekali, dengan videonya sekali. Tidak bermuhasabah, tidak dilihat perbuatannya akan dipertanggungjawabkan oleh Allah dengan menanamkan kebencian kepada orang ramai semua yang menerimanya, menanamkan tidak suka kepada orang ramai tentang apa yang sudah disebarkan. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisablah diri kamu ketika berada di dunia sebelum kamu nanti dihisab oleh Allah nanti di akhirat. Orang yang banyak bermuhasabah di dunia akan ringan hisabnya di akhirat. Yang tidak bermuhasabah di dunia akan berat hisabnya di akhirat. Mengungkit-ngungkit dia punya pemberian kepada orang. Aku dah bagi kamu ini, aku dah bagi kamu itu, aku sudah suruh fulan buat kepada kamu begini, aku sudah suruh si fulan berbuat untuk kamu begitu.
aku yang tolong kamu, aku yang. Bila dah diungkit-ungkit apa saja yang ia buat kepada orang, yang menyebabkan orang itu menjadi terhina, dengan ungkitan itu akan menyebabkan pahala si pemberi akan hilang begitu saja. Pada masa yang sama juga, kita tidak boleh melupakan ihsan si pemberi. Bila si pemberi tak boleh mengungkit, si penerima tak boleh melupakan ihsannya. Ya subhanallah. Sayyidina Uwais Al-Qarani mengatakan ketika dia sedang makan dan ada anjing yang lapar dan diberikan anjing daripada sebahagian makanan itu kepada anjing tersebut oleh Uwais Al-Qarani. Katanya, ya wahai anjing, nanti di akhirat nanti kalau aku lepas as-sirat, aku lebih baik daripada engkau. Tapi kalau aku tak lepas, engkau lebih baik daripada aku. Yang menentukan kita baik atau tidak nanti, bukan sekarang. Mahmakan orang nak sanjung kepada awak, selagi tidak disanjung oleh Allah, tak ada makna sanjungan manusia. Jaga orang Islam adalah orang Islam lain selamat daripada mulutnya, yang kedua daripada tangannya. Jangan gatal suka type dalam WhatsApp atau Facebook kata-kata yang menyakiti orang lain. Ini tangan akan bercakap satu hari nanti. Kata-katanya akan kekal ada walaupun kita tidak ada. Kita boleh mati, tapi perbuatan kita akan dicatat. Barang siapa beriman Allah dan hari akhirat, yakni benar dia beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat, ganjaran yang akan didapat, tunaikan satu perbuatan. Apa namanya? Falyaqul khairan, cakap baik. Kalau tak boleh, keep silent. Ini zaman kita sekarang, zaman orang itu diam, nilainya sama dengan emas, mungkin lebih berharga daripada emas. Sebab orang zaman kita sekarang ini lebih suka mendahulukan syahwat kepada lisan, suka bercakap walaupun tak ada kaitan dengan benda apa yang dia nak cakapkan. Kita duduk di kedai, sembang-sembang, kita bahaskan tentang problem satu dunia, seakan-akan kita nak settlekan itu masalah semua. Bercakap yang baik atau diam. Jangan menghina kepada sesiapapun juga. Bihasbi imri'in minasyar'i yahqira akhahul muslim. Cukup seseorang melakukan kejahatan dan keburukan kalau menghina orang muslim yang lain dengan lisannya, dengan tangannya, termasuk dengan matanya. Wa idza marru bihim yataghamazun. Kalau ada orang Islam lalu di hadapannya, memberikan isyarat dengan matanya menghina kepada orang yang lalu. Ini juga adalah bahagian daripada penghinaan, yang seseorang bila mana menghina kepada orang lain tidak dapat mendapatkan hakikat pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Bukankah kepada diri kamu itu perlu kamu bertafakkur dan bertadabbur bagaimana kedudukan kita di hadapan Allah? Sudahkah Allah ridha kepada kita? Ataupun sebaliknya, carilah makna ini kerisauan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, karena tak seorang pun dapat menjamin dirinya pada penghujung kehidupannya kecuali bila mana Allah berkehendak untuk menutupnya dengan husnul khatimah. Kata baginda Rasulullah, kalau datang kepada kamu wahai orang tua, lelaki meminang anak perempuan kamu yang baik agama dan akhlaknya, maka kamu jangan tolak. Kalau kamu tolak akan berlaku fitnah, kata Nabi SAW. Adapun perempuan bila mana dirisik, dipinang oleh lelaki yang baik, kemudian dia menolak, tengok apa sebab penolakannya. Katalah dia orang baik tapi suka tukang pukul contohnya, atau dia orang ahli ibadah tapi akhlaknya tidak baik, maka asbab yang seperti ini berhak perempuan itu untuk menolaknya, sebab dalam perkahwinan yang dicari adalah ketentraman dan juga keharmonian. Tetapi kalau dia menolaknya sebabnya tidak syar'i, dia nak lelaki yang macam Nabi Yusuf contohnya, yakni pilih-pilih sangat, khawatir kalau terlalu cerewet di dalam memilih tak dapat yang diinginkan. Baik perempuan atau yang laki juga sama. Kata-kata ini mempunyai senjata. Sejauh mana ketajamannya bergantung sehalus dan sekasar mana kata-kata itu ketika keluar daripada mulut.
Terkadang kata-kata kalau keluar daripada mulut terlalu kasar akan menyakiti perasaan orang lain, yang orang itu bila mana disakiti dengan kata-kata terkadang nak lupa dengan sakitnya. Kata-kata orang itu memerlukan masa bertahun-tahun. Bahkan mungkin lupa kalau tengok kepada orang itu ingat kata-kata yang sudah sekian lama itu. Makanya dikatakan luka di dalam hati dengan kata-kata susah nak sembuh berbandingkan dengan luka pada kulit. Jangan terburu-buru menilai kita lebih baik daripada dia sebelum penghujung yang menentukan. Saya tak tahu penghujung saya apa dan penghujung dia apa. Mungkin saja kamu tengok orang itu kusut masai, rambutnya entah macam mana, tapi kalau dia berdoa kepada Allah, doanya dikabulkan oleh Allah. Orang yang mungkin tidak kusut masai, pakaiannya rapi, mungkin pun pakai selendang juga, mungkin pakai serban juga, mungkin pakai kopiah juga, belum tentu itu adalah satu nilai kualiti di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita pula nak menghukum orang daripada segi zahirnya, pakaiannya? Mula bila Nabi mengajar kita menilai orang daripada segi pakaian? Ini agama adalah agama menilai hati orang. Yang dinilai oleh Allah adalah hati orang. Dan kita adalah berkonsepkan kepada agama ini tersebut tidak berhak menilai kedudukan seseorang daripada apa yang kita nampak. Sebab Nabi tak pernah menilai orang daripada apa yang dinampak. Kamu tidak tahu ke orang nanti di akhirat dicampakkan ke dalam neraka mukanya terlebih dahulu, dalam riwayat yang lain kepalanya terlebih dahulu, sebabnya adalah mulut mereka. Sehingga hukumannya di akhirat nanti yang pertama dihukum bahagian yang paling hampir dengan mulut. Apa itu? Muka. Sebab mulut ada di kawasan muka. Orang boleh dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala kakinya dulu, boleh badannya dulu. Tapi bagi mereka yang tak jaga ini mulut, mukanya dulu akan dicampakkan waliyadzubillah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man hafidha ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahu al-jannah. Siapa orang yang jaga di antara dua bibirnya atau dua mulutnya, yakni lisan, dan dia jaga di antara dua pahanya yaitu kemaluan, aku jamin dia masuk syurga.